Yah, yah, bungut né. Dong Déwa. Engkén? Tumbén tiang nepek enak. Engkén? Giginé. Iya. Né tarang gigin jarengah mara sumping waluh kato sama cang. Da ja nyi né lemek-lemek kéné. Bak kedidian da sombong. Iya. Engkén? Dong Déwa Ratu. Engkén? Né ada anak jegég teka. Dija ada anak jegég? Tegaran. Ya. Wow. Gila. Rada gedé. Aduh. Rada gedé. Rada gedé, gedé saja né. Aduh, gedé saja, rada. Ini nih, ah, udah siap. Bu, ampura tiang mataken, Bu, niki karya pedudusan, Bu? Nggih. Dudusan. Sampun nyenuk, Bu? Bu, Bu. Pidan nyenuk? Nginep apa benar? Jani bas belas lemeng. Jani. Oh, dadi. Terus riki bagi uplo kerti sih. Waktu itu, Bu. Mau genep. Nak né ukun tanem dini liwat tuh gumuk. Maksudnya kayak tidak, sih nanti ngangon tambah nih. Apa, Ngon? Bego sih dia. Aja sombong, maksudnya mau kita kayak. Sing ini bas ajum. Ajum? Eh, mani, sing kayak. Kabiah-kabiah nasi. Aku uang 2 kuintal nyuwun mat. Cok, uang mengganti. Kegen, kegen. Sombong ini. Dasar iri. Ngara gelung nyi mau prado gedé, sombong. Mani né bungut ke prado gedé, Cang. Aja. Eh, sing yo. Mani kemolan jit ka prado, Cang. Ané kes-kes tuh ka prado, Cang. Elah arti, Bu. Maksudnya lah kegen. Ini nanti gumi selera. Apa adanya? Jebaud. Serangan bungut. Jebaud. Ini di gumi Jebaud tuh nak konyang, nak sopan-sopan. Maksudnya? Nak konyang wikan-wikan. Nah. Yén raga dadi pragina perlu sing kerenyi ini bersikap. Bersikap kegen, Cang. Yén raga cukup orang sugra, ibu-ibu, bapak-bapak, sami-sami Gusti Surya né bentar iki. Ampura nyengeh titiang adat riki, ida dané sami-sami malinggih ring sor, mengerti. Pan Cang, kegen. Kemudian nyi misi matimpuh, Bu. Cak majujuk beneh, Bu. Majujuk. Majujuk depai to batis. Wéh! Nggih. Yén ngorta ngajak cang biasa kedateng batone nah. Oleh jani timpale don sing tepuk majujuk perawatan kan apa jelema. Dija nyi ngoyong. Ada nyaman cang kéto kéné matané ketelun magenep beli ajak keluarga. Sugih. Sugih. Apa beli ah? Wadah, lembu. Berarti bisa mati satu keluarga. Oh. Sing pada mewakili ke besik. Kalau dia. Dija ci kakak kéké. Cara cici mujunan plastik ci. Ida dané sareng sami ngiring cék dumun nggih seken niki madaging batis tapi. Sing ngecek. Igi sing gedé di rumahku. Yén suud prémo telah belus kamarné. Wah, pri, pri. Iya, akhirnya. Eh, nak benarnya kobra pesu delek-lek gajah pesu. Sabar kan masih ban sana. Yang cang maji musik sih nawang. Yén musik itu, musik India tuh ular pesu tuh ujang céléng. Kadén ji film Jin dan Jun nih. Ini Jun nih Jin, yé Jun. Jun bungut. Kéngkén. Bo percaya. Itu gedé. Seumur hidup tombéan kena bondot misi jeriji. Oh, berarti kéné ini jalan itu nih. Aduh, kerikil nih sih. Cibes perawadang. Ada lagi. Ngwalek timpal bunga mantet, entut koné misi gergaji. Iya. Selain ci ah satu keluarga lengah, curak. Sing curak. Iya. Bongol. Daripada kriya tuh. Mungkin. Kamian. Sugra Jero Gedé. Wih, Jero Gedé kéné maksudnya? Mangku nih. Mangku. Sing jumah cang ada jelék kéné Jero Gedé ada. Ada Jero Gedé. Jelema roman gedé-gedé désa. Yang cék dumun nggih Jero Gedé nggih. Né malu nang kesemeng kal kéné kan. Cara shockbreaker modifikasi. Maksudnya? Nepuk shockbreaker montor mau potong duang balung tuh cek penéang lain pimpin cegrek kéné. Shockbreaker duang balung. Mamang itu. Cepat dong makanya pelantang ya, Bu. Kenapa, sayang? Né mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Aduh, kepala begini. Kenapa sing kéngkén? Jangan kita mengecilkan hati. Terus? Karena kita masing-masing punya hati. Terus? Hati kamu kecil, hati aku kecil. Mari kita menyanyikan Hati Bintang Kecil. Sangat hebat. Lebih ngamas sumping waluh ning kados tuh. Sing kamu ada di hati, gitu. Nu kan, nah, aja nonton di palmina. Enggak mana? Ada nengok cang orang udah bisa jeriji. Bukan bisa jeriji. Bisa kan? Enggak. Batis boleh modifikasi. Batis udah apa sih? Modifikasi? Modifikasi. Modifikasi apa? Modifikasi. Modifikasi. Maksudnya kayak gini. Bisa sing orang modifikasi. Ya, kok bisa ya? Cuma kéngkén ada orang. Kenapa? Apa contoh nih, Bang? Kita jelema berapa? Jelema orang nak lo tuh patut aja. Jangan kéngkén. Cek buat kéngkén nih. Halo, Mak. Nih, nih, gini, gini. Ya, gini. Coba contoh di Bang. Cuma, no. Nah, coba. Apa kena sih ngomong? Ini emosi, jangan kamu terlampiaskan. Tarik, jangan. Ada kasihan aja, jangan. Saya tarik, jangan. Oh, hilang emosi, jangan. Orang jatuh cinta, jangan, jangan. Gimana tuh? Hah? Orang jatuh cinta, gimana? Apa ngadeng ngenyebin basang? Nah, dok itu, rayu gendeng. Gendeng apa? Gendeng Bali. Gendeng Bali baru apa? Lagu Bali, pop Bali tradisi. Pop Bali tradisi apa, Bu? Bisa ada pop tradisi gimana nggak sih? Gini, gini, jangan lah, gini, gini. Lagu lempung mah, lagu larang. Nah, ini mah dua. Yang, yang. Aku cara, ah. Eh, salah, salah, baru landung betén tuh. Eh, janco, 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 janco. Nyi sing cocok. Nyi cocok sing kéné. Men gén-gén. Itu. Barong bangkung, barong kucit. Kanyo manis nemu mahatu. Badannyané kadi badan céléng. Rambut enam sama nemu ririh. Susu nyangkir. Wéh, ini badan, kemah. Kenapa kena aja? Iya, ada orang. Enggak, enggak. Enggak. Aduh. Enggak. Tadi dini ngejang pao dia. Nih, dia mau rajin bener dia mau nih. Si orang Cipao. Oh. Ini lengan nih. Oh, lengan. Lagu ini nah moko tuh gitu aja. Rajin bener dia mau. Aja luung ni nginegak ditu mara ada ibu-ibu gedé nang ngene. Ibu-ibu. Ayo malu. Udah, udah. Nih pelajin, nih lengan. Nah. Nih lengan atas, lengan bawah, nih pergelangan tangan, nih adané lima, nih adané jeriji buntut. Tepatnya gitu. Geli jeriji ménak tuh. Tadi ménak? Atuh. Atuh apa? Atuh gel. Eh, ada perwadan kan nang edengan jajan dulu kan. Wah, ya, ada jempol aja. Nawa pacuh. Nih adané pakaian Arjo. Nah, ini mara dua. Lajin mancing ngomong dijo nih gumi seni dini nih beringkit. Apa beringkit? Apa? Jegu. Jegu. Jebau, jebau. Berik, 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 berik. Lemo sing nawang adan gumi. Jegu. Ini penatahan bungut ci oto. Nah, ini nawang nih pakaian apa nih? Ini adané pakaian Arjo. Oh, nawang. Iya, cara tokoh niki adané liku, Bu, nggih. Oh, nyana wikan-wikan. Kalingsir liku niki nggih. Mun dico mermental. Oyong di mana? Nih adané bagian liku, nih adané gelungan, nih kuningan. Oh. Bungut ci gelungan, galungan kuningan langkir benang sia pujut. Bener, bener pujut nih pahang. Pahang. Yang itu pahang, ini kelulut. Eh, menjadi nawang apa sih pakaian Arjo, ha? Eh, cang nawang, cang pura-pura. Nih adané gelungan. Nah. Nih adané bedog. Nah. Nih adané kebaya. Nah. Baya nih tawa kan harga ini cang nawang. Ci kuda. Beh. Eh, 80, 80. Kuda. 80. Bos mahal. Ci kuda. Paling liu nih ji 35. Kebaya murah. Di OB beli di OB. Di OB. Eh, belum beli nih kalau 35. Ini pergi Pasar Kodok nih, anggo dongkang. Awak ke 35 biang ya. Boleh kan ini apa nih? Ini apa nih? Nih adané kaman, nih. Nih ampo-ampo, ini nawang, nih ampo-ampo bunge. Mana mati awak, mana mati awak, siapa? Nih oncér. Nih, nih, nih. Aw. Nih adané kéné. Gulung, gulung. Angkin, angkin. Hah? Bayam, jening. Kan ini apa? Ini dah kona alit, dah kona niki lama, Gus, nggih. Kalingsir, niki lama nggih. Nggih, nggih, Bu, lama niki nggih, Bu, nggih. Oh, nyang nawang ini, nih adané lama. Nah. Yang jemak lima ada bawa main baru lama. Apa adané nih? Apa nih? Lama. Lama. Lama tuh. Oh, nih. Apa, Mas? Apa nih? Lama. Lama. Sing, adi melenan nih mah parda nih mah motré. Eh, parda, prada. Prada. Oh, lambe-lambe mémén cai ngelad ini bagak bawa mau pepelang. Mau prada. Isi, isi prada. Mana apa nih? Isi, isi motré. Apa sih? Bulu-bulu isinya. Kenapa adané? Lepek. Gak apa-apa pelan ya. Mana, mana, ini nawang, ini nawang. Di situ tongosé. Apa? Lepek, eh. Oke. Lepek cari aja. Ngising lepek nih. Apa? Kobokan. Kéngkén. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Bintang mungkin mencintai. Udah beli mencintai. Aduh, sakit hati ini. Udah nyai liu munyi. Cara mémén tangi cuma. Liu munyi pasti mati. Jungkring-jungkring mati doang, tanah ngelih sing meruah. Ada sakit hati ini. Muda nyai liu munyi cara céléng tangi jumah. Liu munyi blebian tai. Prek, prek, prek. Tungang-tunging menyampati. Jumplang-jumpling menyirami. Aduh pengit tai nyai. Ada nyai liu munyi. Ada sebenarnya kita ada. Ada lendeng liu munyi. Ajan, yang sekarang begening, begening pang saling sautin anu, Ang. Ah, gening, gening. Gening ya dua ya. Dawet, dawet, dawet. Dawet. Dawet apa? Ini saling sautin tuh. Duet. Apa ya? Duet. Ah, duet, duet, duet. Duet, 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 nah. Duet. Eh, eh, bocong. Eh, bojog putih. Bagus orang bojog. Eh, bojog putih. Ya, Noman. Eh, monyet, monyet. Monyet maksudnya monyet. Eh, monyet, monyet. Mana, mana? Lagu duet. Jeg cara prisada baju ci putih lengan panjang. Awak sing cara wajah yang berangkat dari kalian dinas. Di jauh. Iya, awak kita lulus dari pegawai Alfamart. Alfamart. Nah. Eh, lagu kéné, lagu kéné to, lagu A Sidan. A Sidan apa? Kéné suba aketé manu madi. Ini terbaru sih namanya. A Sidan yang terbaru dah. Rikala beli nunas ngadi, ditu jani beli nepukin adi. Lagu apa tuh? Sang aja baru. Ada lagu kéné, tanemi benih, tanemi benih. Itu tanemi benih. Mana lagu A Sidan dengan judul apa? Tanam Ibu. Adi gitu. Oh, judul kéné. Saling gisi. Saling gisi, nah, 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 nah. Bisa. Coba beli. Ah, apa? Kéné suba ageté manu madi, dadi anak muaning lah tunangan cara babi. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakéan seksi percis cara céléng ma enci. Dugas ento pas nyak umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Limai pakéan jani mumpung umah tiangé sepi, tiang jani saling gisi. Oke, oke, oke. Ketuk-ketuk bayun beliné jani nepukin li, li, li. Lila, lilo, lila. Eh. Jawab, coba, coba. Eh. Siapa muda? Gede, mi, mi, dong. Mi, mi, pergi bawa senawang. Nah. Siap. Nah, ya, siap. Nah. Nah, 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 biasa. Nah, nah, nah. Bisa, bisa siap. Nah, nah, nah. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepukin li, li, li. Lila, lilo, lila. Musa-musa konsentrasi. Li, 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 mana di? Belas mara gisi beli. Beli cuma jani tiang suba makita gati. Kita kéngkén lo. Makita majak lindung beli. Adi nginang buka ketis sesapi, beli ngintip uli duri, cita dini ngisi tai. Wéh, Mangku Gedé. Biji cuma gedé. Panak cina kita cuma gedé dia. Apa? Mara kebit coba bebas mau game. Nawang. Wah, gedé masih apa game uri-uri lagu tegel. Apa lagi? Sing apa layak uri, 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 uri lagu. Lirik. Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. The ri itu kedua lirik. Uri, uri. Lirik. Ri, ri, ri. Li malu né. Ri, bu malu né. Mana ri né? Jet mana? Reni. Siapa sih nak mengenai? Nah, ngan. Adi bepinang. Adi nginang. Adi nginang. Padahal awak gedé. Adi nginang. Udah di takon ini. Bisa, bisa. Ma, ma, ma. Eh, kok bongek ya? Awak, iya, iya, iya. Bener. Adi ngindang. Bener. Ini. Adi ngindang, buka gedé sesapi, beli ngintip uli duri, cek adiné kemumai. Asik. Rasané kadi mengipi laksanané ngajak beli, tugas kadi saling isi. Ayo, tarik, Mas. Luung sirep. Budal, Bro. Salah. Ini luung. Nah, iya makemit tuh. Makemit. Yén makemit. Ada timpal telu di umahé kéné. Bin teluné sugih. Iya. Sugih. Bin dia apa? Sing. Nah, bang, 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 ikhlaskan, ikhlaskan. Bang, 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 bang. Nah, mula kéto ya nuju-nuju gitu mula. Oh, ijo ada nak kekeh begitu. Jero istri makakalih. Ya, Ratu. Ya, baru dua, ya. Yén sing nawang gending anaké buka cai. Yén ba magending kéngkén sotami negara diarja, pang bisa mengenai diarja. Nah, betul. Apa? Kadén apa sing tawang apa? Jero istri sareng Nah, ini aja. Jero istri titiang amonau awaga. Ya, Déwa Ratu, né mara bengong saja cang ningeh. Sapa sira? Jeroning ayu dini. Nah, ikhlaskan, ikhlaskan, kudiang. Semenjak mawinten kéné nyaman sanget. Dong Déwa Ratu beli, mirip beli sing nawang nyén tiang nang deg-degan. Dong Déwa dingeh beli ugasné di pesisi Klungkung, di pesisi ya Gangga. Hah? Mana kampih tuh? Ah, paus. Kadén beli paus ya. Kenapa ikan paus tuh ngoyong? Kenapa? Karena celek makanya paus ngoyong, ya coba plit jalan. Eh, beli mapan subet kudang tiban tiang sing. Wah, kudang tiban ribuan tepuk. Artinya cerita. Aduh, ibu ajum, ibu. Aja jani lantasan ada karya cara jani. Nah, iya, iya, iya. Ayah dini beli. Ini madan di Pura Prajapati. Karya ngebungkah, ngentek linggih, padudosan, daftar dana punya. Itu maco cang lo. Sing lon nih. Waduh, nih. Suba dasa lemang tiang dini ngaturang ayah. Jani aget déwék mai ngaturang ayah kecunduk. Beli kal ayah. Kang ayah. Beli jani mula kal ngayah. Beli masih kal ngayah. Lan patok ada-ada. Kenapa saja-saja beli? Jani nak kaliannya besolas lemeng. Nah. Pang nyidang jangkep yanya kéngkén iraga nyangkupang raga 11. Tekan satu tambah satu jadi 11. 11, tiga, satu tambah satu, dua. Satu. Eh, maksudnya 11 tuh kéngkén angkané satu, satu. Satu. Jadi 11. 11. Dua bineda sekala niskala, nah. 12. Nah, 12. 12. Lahir kembali setelah hari ini, besok menjadi pribadi-pribadi yang bijaksana. Yadnya memargi antar, sebetulnya semangat. Meyadnya dong aluh jani ngupapira gumanti sida melarang. Apa dia? Jani dewa dap dapa. Apa dia? Apa, apa, apa? Lan iraga ngalih don dadap jani. Eh! Jani lan ngopi dapdap, ngrastiti bareng-bareng. Ulian ayah-ayah iraga gumadak dumadak sida labda karesidaning don. Rahayu rahajeng jagat ring baut. Sida jangkep yadnya, eh. Nah. Ulian ayah-ayah iraga. Nggih, ratuné para semeton titiang sareng sami, kang yang rauh iriki dumun titiang prasida nyarengin, titiang nganter semeton titiang jagi kontrol ke Bangli, duaning sampun sué kumat. Titiang saking Koto masih tiang sengah. Titiang Gobel. Titiang Soker. Titiang Gunung, titiang Tabla. Barang Dewi dalam segegong. Suara Asmara Laya, nglungsur geng pangampura, pamit marap-marap parama santi.